السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Adamın birisi Müslüman olduğunu iddia eden bir kimsenin Müslüman oluşunun güzelliği ancak imanında kuvvetli olduğu zaman belli olacak. İslamiyet'in gerçeğini anladığı zaman belli olacak. İman şudur ki bir insan kendisini tam olarak Yüce Allah'a havale etsin ve onun buyruklarına göre amel eden olsun. Ve İslam şudur ki Allah-u Teala'nın buyruklarını göz önünde bulundurarak hem kendisini her kötülükten korusun hem de diğerler için dahi selamet yollarını arasın. Özet budur. İman ve İslam'ın. Eğer dünya bunu anlarsa o zaman dünyada emniyet ve huzur yerleşebilecek ve o kadar güzel manzaraları görülebilecek ki dünyayı cennet haline getirebilecek. Bu çağda bu gerçeği imanı kalplere yerleştirmek ve gerçek İslam'ı dünyaya göstermek için Yüce Allah Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı göndermiştir. Ve kendisine isnat olduktan sonra bizim görevimiz de budur. Gerçek imanı yerleştirerek ve İslamiyet'in güzel örneğini olarak bu görevde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a yardımcı olalım. Dünya insanlarına imanın gerçeğini anlatalım ve huzuru yayan olalım. Yüce Allah'ın lütfuyla Ahmediye cemaati kendi nizamı vasıtasıyla bu görev yapmaktadır. Dünyanın her yerinde yapmaktadır. Ancak Ahmedi'nin dahi görevidir ki o kendisini İslami talimatının örneği haline getirsin. Ki aramızdan her birimiz kendi sorumluluğumuzu eda eden olalım. Bugünlerde Müslüman dünyasında şanssızlıkla bir fesat vardır. Bu İslamiyet'in ismini kötüye çıkarmıştır. Keşke Müslüman ülkeler bunu tanısınlar
onların kişisel çıkarları İslamiyet'e zarar vermiştir. Ve terörist kuruluşlar ve taifeler şu bakımdan ortaya çıktılar. Her yüzeyde kendi çıkarlarını isteyenler ortaya çıkmaktadır ve bunlar çok çoğalmaktadır. Ülkelerin huzuru bozulmaktadır. Onlar kendileri dahi huzur içinde değil ve diğerlere de huzur vermemektedirler. Ne hükümet halka insaf etmektedir ne de halk hükümetin görevini dahi yerine getirmemektedir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde her ikisinden bahsederek şöyle beyan etmiştir. Bunların her ikisi yani hükümet ve halk, bunların görevleri itidallı, ortadaki bir şekilde olurlarsa o ülkede huzur olur ve adaletsizlik olursa halk tarafından yahut kral tarafından o zaman ülkeden huzur kalkmış olur, kaybolmuş olur. Şanssızlıkla bugünlerde biz Müslümanların çoğunda aynı durumu görmekteyiz ve sonra İslamiyet'e düşman olan güçler dahi bundan kendi çıkarlarını elde etmektedirler. Bir tarafta her ikisini gürültüyü çıkartmak için yardım almaktadırlar. Diğer tarafta terörist taifelere şöhret vererek medya onları İslamiyet'in adını böylece kötüye çıkarmaktadır. Ben bazı mülakatlar yaptım medya ile. Bir söz şunu da söyledim onlara. İslamiyet aleyhinde nefreti çıkarmak ve onu terörist bir din olarak ileri sürmek konusunda siz medyalıların dahi payı vardır. Medya insaflı davranmıyor. Belli bir taife yahut belli bir ülkenin yöneticilerinin onlar kendilerini Müslüman olarak adlandırırlar. Onların politik çıkarlarını siz din ismini vererek sonra İslamiyet'in talimatını kötüye çıkarıyorsunuz. Sonra o kadar şöhret veriyorsunuz buna ki siz dünyada yaşayan insanlara İslamiyet hakkında düşüncelerini dahi değiştirdiniz. Yahut İslamiyet'i bilmeyenlerin zihninde İslamiyet'in öyle bir düşüncesini öyle çıkarttınız ki onların çehreleri İslamiyet'in ismini duyar duymaz buruşuyor. Ve her nerede sizin kendi çıkarlarınız varsa orada haberleri gizliyorsunuz. Mesela İrlanda'da terörizm vardı. Ayrılıkçılar tarafından belli bir müddet önce o zaman medya karar verdi. Bu haberleri vermeyeceğiz. Yahut da medyaya mecbur edildi medya ki bu haberleri yayınlamayacaksınız. Ve neticede yüzeysel olarak biraz gürültü oldu ve hükümet onu baskı altına aldı. Bu doğrudur. Müslüman ülkelerde hükümet aleyhindeki taifelerin işlemleri belki daha sert olabilir. Müslüman ülkelerde ayrılıkçı
yahut şiddeti isteyen taifeler var. Onların işlemleri belki daha derin olabilir. Ancak onlara durmadan bu işlem yapmayı nasıl bunu yapabiliyorlar? Onlara silah olarak dışarıdan verilmektedir bu silah ellerine. Ben onlara şunu da söyledim. Durumdan huzursuz olan insanlar bu teröristlere katılıyorlar. O zaman çok büyük propaganda yapılıyor. O kadar insan buradan ayrıldı ve şuradan gittiler oraya. Ve daha sonra İslamiyet'in adı dahi kötüye çıkarılıyor ve hedef tutuluyor. Ve ondan daha fazla huzursuzluk ortaya çıkıyor. Ve tepki doğuyor. Ancak binlerce, yüz binlerce Müslüman huzurdan bahsediyorlar. Onların zikrini yapmıyor medya. Teröristlerin ve olumsuz görevlileri yapanlarını buldukları şöhret bunlara verilmiyor. En fazla Müslüman Ahmediye cemaati İslamiyet'in sevgi talimatını yaymaktadır ve bütün dünyada bir sevgiyle bu görev yapmaktadır. Bunun neticesinde huzurun bayrağı altında huzuru her tarafa yaymak için yüz binlerce insan cemaate katılırlar her sene. Onlar hakkında biz size söylersek de fazla dikkat etmezsiniz siz. Aksine tamamen dikkat etmezsiniz. Hiçbir zikri olmuyor. Ve dünyanın önüne bazı Müslümanların ya Müslüman taifelerin amelinin yanlışı, olumsuz resmi ortaya konuyor. Bunun neticesinde dünyanın gayrimüslim insanları zannediyorlar ki İslamiyet'in yalnız bir tek yönü vardır ve bir tek gayesi vardır. O da terörizmdir ve insafsızlıktır. İslamiyet'in asıl çehresi de budur. Ve söylediğim gibi İslam'a karşı nefret çoğalıyor gayrimüslimlerde. Kısacası medya dahi artık ticaret haline gelmiştir. Onların ticaretleri vardır. Ve bu gibi haberleri yaymak onların görevidir. Şu bakımdan yapıyorlar ki mali fayda çıkarları eline geçsin. Onun için söylediğim gibi yüz binlerce insan huzur ve selamet bayrağı altında birleşiyorlar. Jalsanın raporunda dahi onların zikri vardır. Ben zikrettiydim. Bazı örnekler Jalsanın ikinci gününde ben söylediydim. İleri sürdüydüm. Şu anda ben öyle bazı insanların resmilerden bahsedeceğim. Onlar Ahmediye cemaati vasıtasıyla İslamiyet'in asıl yüzünü gördüler. Ve onların kalpleri etkilenmiş oldu. Onlarda gayrimüslimler dahi vardır onların kapsamında ve Müslümanlar dahi vardır. Ve sonra birçok öyleleri vardır ki İslamiyet'in güzel resmini görerek İslamiyet'e girdiler, kabul ettiler ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetiyle girerek söz verdiler. Biz Yüce Allah ve onun kullarının hakkını vermek ve gerçek İslamiyet'in talimatını göstermeye çalışacağız mümkün olduğu kadar. Ve bu mesajı yayacağız. Ki İslamiyet'in güzel mesajıdır. Emniyet ve huzur doludur bu. Sonra şunu da söylediler. İslamiyet'in bu güzel talimatına dünya muhtaçtır. Ve medya İslamiyet hakkında olumsuz etki yaratarak medyada
biz bir şey düşünemezdik. Bunun neticesinde Ahmediye cemaatinin çabaları bizim düşüncelerimizi değiştirdi. Bir Hristiyan bir papaz bir yerde açık olarak şundan bahsetti. Benim de Çerima bir cemaat var orada, küçük bir cemaat. Orada caminin açılışı vardı. Kilisenin bir papazı dedi ki bugünkü gün benim günümün çok ilginç bir durumudur. Bugün Müslümanlar ve Hristiyanlar bir yerde oturuyorlar. Ben Müslümanların bölgesinde daha önce de çalıştım. Fakat öyle bir toplantı görmedim ki Müslümanlarla Hristiyanlar birlikte olsunlar. Şüphe yoktur ki Ahmediye cemaati bizi birleştirmiştir. Ben Ahmediye cemaatine selam veriyorum. Sonra politikacılar vardır. Onlar dahi çok etkilenmişlerdir Ahmedi cemaatinden. Jalsa günlerinde dahi bazı kimseler fikirlerini ileri sürdüler. Dünyanın her yerinde Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmediye cemaatinin İslami talimatı ileri sürmektedir. Ameli resim vardır. Dünya onu metheder. Cemaatin hizmetleri her yerde methedilmektedir. İnsanlar onu severler ve söylerler ki ne güzel talimattır bu. Benin'in bir köyünde Ganzogo adlı yerde caminin açılışı vardı. Bir misafir vardı orada. Nakliye bakanıdır. Taşıt ve Nakliye Bakanı. Diyor ki Ahmediye cemaati bizim için yeni bir cemaat değildir. İnsanlara yaptıkları hizmet gizli değil. Biz hükümetin temsilcileri her taifeyi araştırıyoruz ve onların gayelerini göz önünde bulunduruyoruz. Derinlemesine Ahmediye cemaatinin insanlığa yaptıkları hizmet benim de. Onlar sevgi çabaları, Ahmediye cemaatinin yaptığı sevgi çalışmaları birinci sıradadır benim ülkesinde. Sevgi çabasında ben Ahmediye cemaatinin çabalarına selam veriyorum ve bu sevgi beni buraya getirmiştir. Sonra diyor ki buradaki şeften başlayarak bütün yöneticiler sizin hizmetinizdedir. Çünkü sizin sloganınız herkesi sevelim, kimseden nefret etmeyelim. Bu öyle bir şeydir ki biz mecburuz ki sizinle birlikte olalım. Sonra medyanın rolü bir tarafta o kadar fazladır ki büyükler bir yana, küçükler dahi korkutulmaktadır. Bazı okullarda öyle olaylar oluyor. Çocuklar bazen Müslüman çocuklarla öyle davranıyorlar gayrimüslimler ki nefret çoğalmaktadır diye belli oluyor. Diğer taraftan Ahmediye cemaati vasıtasıyla Yüce Allah nasıl onların etkisini yok ediyor. Bunun küçük bir olayından bahsedeceğim. Kebabir'de bizim camimiz var, cemaatimiz vardır. Oranın mürabbi yazıyor. Birkaç gün önce bizim caminin önünde bir Yahudi bir hoca çocukların öğrencilerini ile birlikte geldi ve cemaatimizi tanıtıyordu. Galiba Arapça dahi biliyordu öğrenci o hoca. Bizim camimizin kapısında yazılıdır. Man dakhalahu kana amena. O hoca bu kelimelerinin tercümelerini yaparak diyordu ki bu cümlenin anlamı şudur ki her kim buna girerse huzur içinde kalacak. Bu kelimeler dedi ki bütün Müslümanlar söylüyorlar, okuyorlar. Kur'an-ı Kerim'de vardır. Ancak siz bilmelisiniz çocuklara diyor.
Bu cümlenin ameli örneği yalnız Ahmedi camisinde görmeniz mümkün. Sonra Yüce Allah nasıl insanların dikkatini cemaate çekmektedir. Burkina Faso Afrika'nın bir ülkesidir. Fransızca konuşuluyor orada. Orada bir yerde Kalambago adlı yerde cami yapıldı. Caminin açılışı esnasında adamın birisi dedi ki ben Ahmediye cemaatiyle 10 seneden önce ben tanıştım. Fakat ben Ahmediye cemaatinin genel bir kuruluşu olduğunu zannediyordum Müslümanların. Onun için ben Ahmediye cemaatine girmedim ve bu bölgede bundan bahsetmedim. Fakat bugün Ahmediye cemaati burada köyde bu camiyi yaptılar. Ben anladım, ben Müslümanların alelade bir kuruluşu olduğunu zannediyordum Müslümanların. Aynı cemaat İslamiyet'in gerçek manada hizmet ediyor ve bugün bizim köyümüzde dahi bu cemaat mescid yapmıştır, cami yapmıştır ve ben anladım ki bu gerçekten bu doğru bir cemaattir ve Allah'ın yardımı dahi bu cemaat ile birliktedir. Moyu adlı bir yer var benim de. Orada müşrikler vardır. Hepsi müşriklerdir. Bizim misyonerimiz oraya tebliğ için oraya gitti. Cemaatin tanıtımını yaptıktan sonra onlara dedi ki eğer birisinin zihninde bir soru varsa sorun. Bunun üzerine adamın birisi dedi ki ben İslamiyet hakkında kötü düşünceye sahip idim. Ben zannediyordum ki Boko Haram Nijerya'da özellikle onların kuvvet halindedirler, terörist bir kuruluştur. Boko Haram. Ben zannediyorum ki Boko Haram buraya girdi. Fakat ben sizin konuşmanızı dinleyince İslamiyet hakkındaki bütün tehlikelerim yok oldu. Ve ben ilk insanım. İslamiyet Ahmediye cemaatine giriyorum bu müşrikler arasında. Ondan sonra o köyden 40 kişi İslam Ahmediye cemaatine girdiler. Ve burada müşriklerin köyünde dahi yeni bir cemaat kurulmuş oldu. Sonra onların bazı gelenekleri vardır. Bir adam ölürse onun için çok işlemler yapılıyor. O işlemler yapılmadıkça 100 binlerce frank harcanmadıkça defnedilemez. Çok büyük fonksiyon olur. Ve bir ay gerekirse bir ay tutuluyor defnetmeden önce. Onlar Müslüman olunca dediler ki ben ölünce böyle beni defnetmeyin. Müslümanların yoluna göre beni defnedin. Bu gelenek şimdi yok olmalı. Demek ki onlarda bir değişiklik oldu. Gelenekleri dahi bıraktılar. İslam dışı gelenekleri. Sonra bir gün dedi ki bizim muallimimize Ahmedi olduktan sonra benim bedenimde yeni bir ruh gelmiştir. Ben her nerede olursam ister ben kendi tarlamda olayım benim ruhumu beni uyandırıyor ve diyor ki namaz vakti vardır namaz kıl. Bu namaz için dahi artık onlar uyanmışlardır. Ve diyor ki ben namaza duruyorum. Ve benim ruhum huzur buluyor ve rahat buluyor benim bedenim. Onun için aramızdan dahi namaza tembel olanların hatırında tutmaları lazım. Yeni gelenler ibadete dahi dikkat ediyorlar. Ve çok dikkatli bir şekilde namaz kılıyorlar. Diyor ki ben şimdi büyük bir değişiklik hissetmeye başladım kendimde. Bugün İslamiyet'in gerçek talimatını söylediğim gibi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla dünyaya girmektedir talimatı. Onun zikri raporlarda genellikle olur. Nasıl? Yüce Allah Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajını dünyaya yaymaktadır ve nasıl insanlar etkilenmektedir bundan. Bir olaydan bahsedeceğim. Gini Konakri'den ülkesinden. Orada bir bölge vardır, şehir vardır, Parhana. Başkentten 500 kilometre mesafededir. Orada
bizim insanlarımız tebliğ için oraya gittiler. Orada mevcut bizim Ahmedi bir dostumuz Abu Bakir Bey toplantılar yaptı. Diyor ki Murabbi diyor ki biz Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajını onlara ulaştırdık. Daha tebliğ yapıyor idik derken bir molla oraya geldi. Kötülük çıkarmak için belli bir müddet sessizce sözümü dinledi. Ondan sonra öfkeli bir şekilde dedi ki siz burada tebliğ yapamazsınız. İzniniz yok. Ben sizi polis vasıtasıyla sizi burada durduracağım. Oradaki gençler ayağa kalktılar. Ve o mollaya dediler ki bugün duyduğumuz bu sözler siz bunca zamandan beri buradasın. Sen asla bunları söylemedin ve bu sözlerdir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kelamıdır. Bizim kalbimizi etkilemektedir. Bu yoldur. İslamiyet'in talimatını güzel bir şekilde ileri sürmenin. Bizim kalplerimizi etkilemiştir bu. Ve biz bundan huzur buluyoruz. Sen şimdiye kadar bizi saptırdın. Onun için çık buradan git. Molla utandı ve oradan gitti. Ve bunun neticesinde oradaki toplantı neticesinde 15 kişi cemaatimize katıldılar. Sonra yine Konakri'den bir olay vardır. Orada dahi başkentten 200 kilometre mesafede bir kasabada tebliğ için gittiler bizim Ahmediler. Orada adamın birisi dedi ki sizden önce dahi bir tebliğ cemaatinin insanları buraya geldiler. Ancak onların tavırları nasıldı? Tebliğ için geldiler. Allah Resulü'den bahsettiler. Ancak sonra öyle beyhude sözler söylediler ki biz onu bahsedemeyiz ondan. Siz de aynısını yapmaya mı geldiniz? Onun için çıkın buradan. Sizi buradan döverek buradan kovacağız yoksa. Bunlar dediler ki siz lütfedin. Oradaki büyük bir zat dedi ki bunlar onlardan değişik olduğunu ben görüyorum. En azından bunların sözlerini dinleyelim. Dedi ki biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesini beyan ettik. Ve gelişi konusunda anlattık. Ve şunu dahi bahsettik. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gaybi haber vermişti. Son zamanın bu alametleri olacak ve Mesih Maud Aleyhisselam gelecek. O zaman insanlar bundan etkilendiler. Olağanüstü bir şekilde. Yerel murabbiyi orada bıraktılar ve tebliği devam etti. O muallim diyor ki Allah-u Teala'nın lütfuyla bir haftada o köye imam ve mescid ile birlikte cemaatine girmekle kalmayıp etraftaki 4-5 köyü cemaatimize girdiler ve daha da bu tebliğ yapılmaktadır orada. Ve durmadan mesaj alıyoruz ki insan cemaatimize girmeye hazırdırlar. Şanssızlıkla Müslüman ulemalar ve liderler dahi örnek verdim. Bu mollaları diyerek insanlar uzaklaşıyorlar ve uzaklaştırmak için bunların büyük rolü vardır İslam'dan. Uzaklaştırmak için ve bundan dolayı her yerde gayrimüslimler cesaret buldular. İslamiyet'in adını kötüye çıkarıyorlar. Ahmediye cemaati nasıl çaba sarf ederek yozlaşmış olan Müslümanları yahut zihinlerinde İslamiyet hakkında şüphe bulunan Müslümanları geri dine çekiyorlar. Onun bir iki örneğini ileri süreceğim. Nasıl biz onları geri getiriyoruz İslamiyet'e doğru. Bir Afrika'da bir yerde bir sergi açıldı. Kitap sergisi. Kur'an-ı Kerim'in sergisi vardı. İki Müslüman genç Kurtonova şehir vardır. Geldiler. Ahmediye cemaati tanıtıldı kendilerine. Ve anlatıldı ki Mehdi Aleyhisselam gelmiştir. Ve o bu zamanın imamıdır. Hemen dediler ki
Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hatemun Nebiyyindir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra birisi gelecek mi? Bunun üzerine kendilerine Fransızca olarak kitap Sadakat Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğu verildi okumak için ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in son zaman hakkında Müslümanların kötü durumu hakkındaki hadisler ileri sürüldü. Mesih'in tekrar gelişinden zikri yapıldı. Ahmediyet yani gerçek İslam hakkında kendilerine bilgi verildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek İslam hangisini getirdiğiydi. Bugün Müslümanlar onun şeklini değiştirdiler. İslam nedir? Bunda sevgi vardır, huzur vardır. Bunun üzerine her iki genç dedi ki biz inanç bakımından Müslümanız. Fakat Müslümanların barbarlıkları ve terörizmden o kadar biz bıkmıştık ki biz Hristiyan olmak üzereydik. Şimdi Ahmediye cemaatinin sözlerini dinleyince bir teselli bulduk. İslam öyle değil. Bu mollaların ileri sürdükleri gibi değildir. Bize teşekkür ettiler. Muballig diyor. Siz bizi Hristiyan olmaktan korudunuz. İslamiyet'i terk etmekten korudunuz. Gayrimüslimlerin kalbinde dahi gerçek İslamiyet'i görerek onlar bize dahi bizimle birlikte oluyorlar. Japonya'nın muballiği yazıyor. Bir Japon'daki bir vatandaş bize geldi ve dedi ki İslamiyet hakkında bilgisi çok azdır. İslamiyet tanıtıldı kendisine ve diğer dinler hakkında İslamiyet'in talimatının örnekleri, Kur'an-ı Kerim'in ayetleri vasıtasıyla kendilerine anlatıldı. Bize teşekkür etmekle kalmayıp dediler ki bu güzel talimat bütün dünyaya anlatılmaya değerdir. Ve İslamiyet hakkındaki yanlışlıkları yok etmemiz lazım. Eğer bana izin verirseniz dedi ben dahi bir gün sizinle birlikte huzur mesajını vermek istiyorum. Verdiği söze göre bir gün Muballik diyor ki bize geldi ve sabah 10'dan akşam saat 4'e kadar yüksek sesle kendisi Budist olmasına rağmen ilan etti. İslam huzur dolu bir mezheptir, dindir. Ve broşürler dağıttı insanlara. Aynı şekilde Hindistan'da Karnatak adlı eyalet vardı. Orada bir sergi açıldı. Gayrimüslim bir dost geldi ve dedi ki biz bundan önce dahi birçok sergi gördük. Fakat huzur mesajını veren ve İslamiyet'in güzel talimatını insanlara veren öyle insanlar ben daha önce görmedim. Çok etkilendi. Ve bizim birçok kitabımızı satın alarak beraberinde götürdü. Luxemburg'daki bir şehirde sergi esnasında cemaat tarafından bir sergi açıldı. Şehrin belediye başkanı dahi geldi ve birçok kitaplara baktı ve ondan sonra cemaatin sadrı cemaati tanıttı kendisine. Bir kitap hediye olarak verdi kendisine. Bunun üzerine belediye başkanı dedi ki sizin cemaatiniz güzel iş yapmaktadır. Siz İslamiyet'in güzel talimatını çarçabuk dünyaya yaymalısınız. Gayrimüslimin bir olayından bahsedeceğim. Hollanda amiri yazıyor. Bilal Bey vardır, Hollandalı bir Müslüman. Müslümanların kötü durumundan çok kalbi kırılmıştı. Bir defa çocuğu için hediye almak için çarşıya gitti. Orada bir yerde durdu. Ahmediye cemaatinin sergisi vardı orada. Ahmediye cemaatinin Kur'an-ı Kerim'ini ilk defa gördü. Orada bir genç ile konuştu ve cemaatin literatürünü evine götürdü. Belli bir müddet sonra tekrar kendisiyle irtibata geçtik. Dedi ki ben Ahmediye cemaatinin talimatından çok etkilendim. Ben Sünni Müslüman dostlara bahsettim cemaatten ve anlattım ki benim elimde cemaatin literatürü vardı. Onlar çok öfkelendiler ve benimle kavga ettiler. Diyor ki benim karım Morakoludur. O da çok öfkelendi.
evde Ahmediye cemaatinin zikri dahi yok oldu. Mümkün değildi. Sonra karar verdim ki ben gizli bir şekilde araştıracağım cemaat hakkında. Allah-u Teala o genç ile beni buluşturdu. Daha önce karşılaştım. O bana Celsa Salana Hollanda'ya katılmak için bana davet verdi. Ben 2 gün Celsa'da kaldım. Bu arada YouTube hatta dahi Hollanda dilinde bazı videoları gördüm, seyrettim. Ondan dolayı çok istifade ettim. Hatta benim karım dahi onları okuyarak Ahmediye hakkında, cemaati hakkında fikrini değiştirdi. Böylece Allah-u Teala Ahmediye cemaatinin doğruluğunu bana açtı ve biat etmem nasip oldu bana. Ben şimdi cemaate girdim ve manevi olarak ben ilerlediğimi hissediyorum. Eskiden varım, huzursuzluğum artık yok oldu. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in talimatı nasıl etkisi oluyor yabancılar üzerinde? Kanada'dan bizim bir dostumuz yazıyor, Dai ilallah. Biz bir tebliği sergi açtık. Bir İngiliz çift geldi, Kanadalı. Kur'an-ı Kerim'i görerek dediler ki söyleyin bu kitabın özelliği nedir? Ben dedim ki ben özet olarak anlattım Kur'an-ı Kerim'i. Ondan sonra o zat erkek idi. Kur'an-ı Kerim'i satın almak istedi. Fakat karısı çok katı Hristiyandı. Kur'an-ı Kerim satın almayacağız dedi. O dedi ki benim karım Kur'an-ı Kerim'inden öyle bir şey söyleyeyim ki Kur'an-ı Kerim'i almaya amade olsun. Kendisi istiyordu ama evde kavga çıkmasın istiyordu. Diyor ki ben bizim Ahmedimiz dedim ki Kur'an-ı Kerim'de bir sure vardı. Orada Hz. İsa Aleyhisselam ve onun annesi Hz. Meryem'in zikri vardır. Onun hakkında öyle bir detay vardır ki Kitab-ı Mukaddes'te, Bible'da göremezsiniz. O yeri çıkarıp onun önüne koydu. Tercümesi vardı. Karısı okumaya başladı. Belli bir müddet sonra okudu ve dedi ki bu gerçekten çok enteresan bir kitaptır. Biz matbaada okuduyduk. Medya bize bunu söylediydi. Gazeteler bunu söylediler ki Kur'an nefret ile doludur. Fakat burada Hz. İsa Aleyhisselam ve onun annesi çok sevgili bir şekilde zikredilmiştir. Bunun sonucunda Kur'an-ı Kerim'i satın aldı. Belli birkaç hafta sonra tekrar sergimize geldiler ve teşekkür ettiler ve dediler ki biz Kur'an-ı Kerim'i okuduk. Medyada İslam ve Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında bir nefret vardır. Eğer birisi Kur'an-ı Kerim'i okursa ya yüzeysel olarak da bakarsa onun bütün yanlışlıkları yok olacak. Ben dostlarıma Kur'an-ı Kerim okuyun diyorum. Birçok Hristiyan dostlarıma söylüyorum. Benim de bir kitap sergisi esnasında bir hoca geldi. Okul hocası ve cemaatin kitaplarını okudu ve dedi ki öğrencilerim için bana kitaplar verin. Ben istiyorum ki onlar dahi bu literatürü okusunlar. Ve toplum huzur ve emniyetle dolsun, sevgiyle dolsun. Ahmediye cemaatin literatürü buna biz muhtacız. Literatürü aldı ve öğrencilerine verdi. Ve daha sonra bazı öğrenciler geldiler ki dediler ki bize bazı kitaplar aldık hocamızdan. İyi fitratlı Müslümanlar üzerinde Ahmedi cemaatinin nizamını görerek tam İslami nizamdır mutlaka etkileniyorlar ve bu kendileri için hidayet sebebi haline geliyor. Burkina Faso'nun mürebbisi diyor ki bir yer vardı Silagogo. Orada tebliğ için biz oraya geçtik. İstikbal ettiler oradaki insan. Erkek kadın toplandılar. Ve gece saat 2'ye kadar soru cevap meclisi devam etti. Sonunda ben onlara dedim ki bizim cemaatimiz bir el üzerindedir ve çandamızın bir nizamı vardır ve alemi artık durum haline gelmiştir. Cemaatimizin beytül malı vardır. O halifenin emri altındadır.
Bu Beytül Mal'a gider, bütün bu teberrülerimiz ve oradan çıkarak harcanıyor. Sabah namazından sonra adamın birisi Zekeriya Bey geldi ve dedi ki ben bir müddet önce bir rüya gördüydüm. Ben çanda veriyorum. Bir ses geliyor. Çanda öyle bir taife ver ki Beytül Mal'ı olsun. Ben uzun zamandan beri İslami grupları arıyordum. Fakat geceleyin Murabbi Bey cemaatin mali nizamından bahsetti. Ben onun tabirini buldum. Rüyada gördüm kelimelerini. Çünkü hemen 10.000 frank çanda verdi. Bizim elimizde çanda kitabı vardı. Biz dedi ki bunların ellerinde makbuz vardır. Bütün her şeyin hesabını tutuluyor diye görünce onlar çok etkilendiler. Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla orada 282 insan biat ederek cemaatimize girdiler. Bunlar cemaat çanda nizamına ortak oldular. Çanda veriyorlar. Guatemala Güney Amerika'nın bir ülkesidir. Orada broşürlerin dağıtım esnasında bir genç Yusuf ile biz karşılaştık. Merkezimize geldi. Ahmediye cemaatine girdi. Belli bir müddet önce İslamiyet'i kabul etmişti. Diyor ki gayri Ahmedilerin camisinde ben huzur bulamadım. İnsanlar orada kinleri vardır birbirleri aleyhinde. Bir gün ben dua ederek uykuya daldım. Rüyada bir adamın birisi gördüm. Çok nur dolu bir insandır. Bir yol üzerinde toprak vardır. Benimle birlikte yürüyor bu zat ve diyor ki benim arkamdan gel. O zatın yürümesiyle yol temizleniyor. Kül dolu. Ben yarına kadar bunu hatırla diye bana söylüyor. Ertesi gün ben sizi gördüm. Ben kalbim dedim ki asıl İslam budur. Ve ben biat için website'a bütün bilgi elde ederek buraya geldim. Hz. Akdas Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın resmi kendisine gönderildi ve dedi ki bu zat idi. Rüyada gördüm bana yol gösteren. Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla onun imanı daha kuvvetlenmiş oldu böylece. Fransa'nın amiri yazıyor. Bir nev mübayi yeni beyat etmiş olan Zat Kemal Bey anlattı ki ben senelerden beri Müslüman idim. Ve ulemalar tarafından Kur'an-ı Kerim'in detayları hakkında ben mutmain değildim. İki son arasındaydım. Bir tarafta benim imanım vardı. Diğer tarafta benim dimağım bazı şeyleri reddediyordu ve delil istiyordu. Bundan dolayı ben bir çıkmaz içindeydim. Birdenbire benim karanlık hayatımda bir kandil çıktı ve beni karanlıktan çıkararak nura doğru bana yol gösterdi. Bir gün ben eniştemle birlikte konuşuyordum dini bir konu hakkında. Ahmediye cemaatinden bahsetti benim eniştem ve bana ikinci halife radıyallahu anh'ın tefsirini okumamı söyledi bana. Ben tefsirini okuduğum zaman hayret içinde kaldım. O kadar sade ve o kadar temiz tefsir 1400 sene esnasında başka birisi niye böyle yazmadı bunu? Ondan sonra MT hakkında bana dedi internetin adresini de verdi ve Mesih Muhammed Aleyhisselam'ın birçok kitabını okudu ve birçok programını okudum. Seyrettim. Bu insanları delil ile konuşanlar olarak gördüm. İhlas sahibi gördüm. Öyle zannettim ki benim elime bir hazine geçmiştir. Benim ruhum hürriyet almıştır. Bütün vesveselerim yok oldu ve gerçek İslamiyet'i öğrendim ve ondan sonra biat ederek cemaate girdi. Dünyanın değişik yerlerinde cemaat vasıtasıyla İslamiyet'in mesajı ulaşıyor. Sevgi ve huzur doludur bu. İyi insanlar onu kabul ediyorlar. Fransa'dan bahsettim demin. Güney Amerika'dan dahi bir bahsedeyim. Nasıl insanlar kabul ettiler. Oradaki Guatemala'nın mürebbisi yazıyor.
broşürlerin dağıtımı esnasında 91 kişi cemaatimize girdiler. Ahmediye'yi kabul edenler arasında bir papaz dahi vardır. 33 seneden beri Katolik ve 5 sene Protestan papaz olarak görev yaptı. Başka birisi dahi vardır. O bir hakimdir bir belediyede. Kanada Camiası'nın mezun olan öğrenciler oraya bir ay için gönderildiydi. Onlar orada Guatemala'da hemen hemen 100.000'den daha fazla broşürler dağıttılar. Değişik bölgelere gittiler. O hakime dahi bir broşür eline geçti, merkeze geldi ve oradaki murabbi ile 2-3 saat İslamiyet hakkında konuştu. Bilgi aldı ve çok etkilendi. 200-300 broşür beraberinde götürdü. Ben kendi bölgemde bunları dağıtacağım. Sonra belli bir müddet sonra kendi bölgesinden 7 bir kişiyle bir delege ile birlikte geldi ve 10 gün merkezimizde kaldı. İslamiyet ve Hristiyanlığı karşılaştı. Teslis ve kefaret meselesi tartışıldı. İslamiyet'in talimatının güzelliği ve cemaat tanıtıldı kendisine. Allah-u Teala'nın lütfuyla kendisi ve karısı biat ederek cemaatimize girdiler ve bölgesine geri giderek Ahmediye cemaatinin tebliğ yapmaya başladılar. Burada kendi bölgemizde tebliğ programı yaptığı Temmuz'da ben oraya gidince okulun salonunda bir toplantı vardı. O köydeki etraftaki köydeki insanlar davet edildi. Orada detaylı bir şekilde Ahmediye cemaatin tebliği yapıldı ve tanıtıldı. Guatemala'nın Ahmediye cemaatine nasıl gittiklerini beyan ettiler. Soru cevap oldu. Bu 7 saat devam etti bu toplantı. Bütün oradaki insanlar İslamiyet'i kabul ettiler. 89 vardı. Kadın erkek hepsi onun kapsamındaydılar. Ve böylece hepimiz Müslüman olarak cemaatimize katıldılar. Adamın birisi yazdı. Burada İsviçre'den galiba. Sizin yaptığınız iş, sizin broşürünüzü çok sevdim. Sizin bu işiniz güzü ilkbahara dönüştürmektedir. Mutlaka bir gün ilkbahar gelecek. Bu yabancıların etkileri bunlardır, fikirleri. İsviçreli bir vatandaş dedi ki broşür bana verildi. Onun konusunu çok sevdim. Sizi tebrik ederim. Uzun zamandan beri istiyordum ki keşke Müslümanlardan dahi öyle birisi olsun ki öyle emniyetin işini yapsın. Siz benim temennimi, arzumu doğruladınız. Sonra İsviçre murabbimiz diyor, Zürih'te bir kilise Jacob adlı birisi var. Cemaati methediyor ve cemaati seviyor. Cemaatin sloganı herkesi sevelim, kimseden nefret etmeyelim. Bunu çok sevdi. Ve bir hafta 30. hafta 2015 senesinde kutlamaya karar verdi bu gayeyle. Ve bir broşür kendisi yayınladı ve orada güzel bir şekilde Ahmediye cemaatinden bahsetti ve dedi ki Ahmediye cemaatinin 2 temel gayesi vardı. Birisi şu, herkesi sevelim, kimseden nefret etmeyelim ve ikincisi şu ki dinde bir zorlama yoktur. Ahmediye cemaati her iki usule bağlıdır. Ve bunları kabul etmekle dünyada huzur olabilir. İsviçre'de İslamiyet hakkında çok gürültü vardır. Orada öyle bir rüzgar esiyor ki Allah-u Teala insanları kendisi ortaya çıkarmaktadır İslamiyet lehinde. İslami talimatına nasıl insanlar teşekkür ediyorlar. Kongo Kinshasa'nın murabbisi yazıyor. Bizim radyo programlarımızı dinleyerek Ortodoks kilisenin bir papazı dedi ki
Ben sizin tebliğ yolunuzu ve İslami talimatından çok etkilendim. Ben karar verdim ki ben İslamiyet'e gireceğim. Ve ilk olarak kendi çocuğumu cemaate çekeceğim. Onun oğlu biat ederek Ahmediye cemaatine girmiş oldu. Müslüman Ahmediye cemaatine. Bandono Kongo'dan bir murabbi yazıyor. Radyo Bandono FM direktörü bizim programlarımız hakkında dedi ki bizim radyoda Hristiyanlar dahi tebliğ yapıyorlar. Ahmediye cemaatinin tebliğ yolu en güzeldir. Sizin programlarda başkasına itiraz etmiyorsunuz. İslamiyet'i talimatının güzelliklerinden bahsediyorsunuz ve insanlara güzel insan olma talimatını veriyorsunuz. Nijerya'nın bir hocası Müslümandır. Diyor ki sizin bütün cemaatinizde İslamiyet'in güzellikleri vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshabları gibi onlarla sizi birleştiriyor. Yüce Allah sizin halifenizin duasını kabul etsin İslamiyet lehinde. Sonra Benin'den bizim Rabbimiz yazıyor. Bir caminin açılışı esnasında King of Bosso dahi orada vardı. Diyor ki ben herkese söyleyeceğim. Ahmedi olun. En iyi insanlar bunlardır. Ve bir şair orada bir yerel şair vardı. Şiir söylediği anlamı şudur. İnsanın diktiği fidan eğer su verilmezse kurur. Fakat Allah-u Teala'nın kuruduğu ağaç buna muhtaç değil. Ahmediye cemaati Allah'ın eliyle dikilmiş olan bir fidandır ve benim evim bu camiye yakındır. Ben niye ibadet için başka bir kiliseye niye gideyim? Niye camiye gitmeyeyim? Benim evim camiye daha yakındır. İşte bu kuruluş, bu ağaç Allah-u Teala'nın diktiği bir fidandır. Ve bu çağda Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in verdiği gaybi haberlere göre bunu sulamak için Allah-u Teala Mesih Muhammed Aleyhisselam'ı göndermiştir. Ve kıyamete kadar Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den feyiz bularak kendi feyizinin bereketiyle Yüce Allah buna su vermeye devam edecektir. Manevi olarak dahi suya muhtaç olur. Allah-u Teala verdiği söze göre onu verdi ve gelecekte de vermeye devam edecek inşallah Teala. Ve ebeden diyen bu fidan yemyeşil kalacak. Dünyaya Allah-u Teala'nın rızasına göre yürütmek için ve selam ve huzur yaymak için bu birkaç olaydan bahsettim. Binlerce olaylar arasından. Bizim imanımızı bunlar kuvvetlendirmektedir. Önümüze gelir bunlar. Nasıl Allah-u Teala insanların kalbini, göğüslerini açıyor ve onların dilinden bizim lehimizde sözleri çıkartıyor Allah-u Teala. Birisi Afrika'da yaşıyor, birisi Arabistan'da, birisi Avrupa'da, birisi Güney Amerika'da. Ancak hepsi aynı şekilde etkileniyorlar. Onun için ki bütün alem için talim tektir. O da İslamiyet'in talimatıdır. Bir insan İslamiyet'i hemen kabul etsin etmesin. Ancak şunu söylemeye her insan mecburdur. Ki dünyanın huzuru için, emniyeti için İslam garantisidir. Hiçbir insafı seven bir insan, bencil Müslüman liderler yahut terörist taifelerin amelini İslamiyet'in talimatı olarak kabul etmiyor. İnsaf içinde olmayan buna böyle diyecek. İslamiyet'e muhalif olan kuvvetler ne kadar olumsuz propaganda yaparlarsa yapsınlar ancak İslam'dır ki dünya insanlarına nasıl yaklaştırabileceklerini onlara anlatabilecek, onlara huzur verebilecek. Bugün değil yarın dünya bunu kabul etmeye mecbur olacak. İslam dünyanın huzurunun garantisidir. Yüce Allah'a dua ediyorum. Allah-u Teala bize de güç versin. Biz bunun bir parçası olalım. Allah-u Teala'nın lütuflarını daha çok görelim ve amellerimizi İslamiyet'in talimatına göre yapalım. Allah-u Teala onu bize nasip eylesin.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر